Hpung jawng ma ni yawng hpe kabu gara hkap tau la ga ai law, ngwipyaw ban sa ai laban nhtoi rai u ga. Dai ni na, hpung jawng sharin lamang hpe, Japan mungdan Tokyo hta nga ai KCPC nawku hpung a sharin sara ni, num ni hku na, woi awn sharin mat wa na re. Ga baw gaw, shawng lam a Madu Karai Kasang nga re, ma ni mahkra myit lawm hkum lawm ai hte, shang lawm sharin ga law. Shawng nnan, dai sharin hpawng hpe, Karai Kasang a lata de akyu hpyi na ap ga, anhte yawng akyu hpyi ga. Ma ni hpe dan shagu tsawra let kaba sin makawp maga ai, shaman chyeju jaw ya njin nga Madu Karai Kasang wa e, lahpawt na, laban shani chyeju jat nnan hta, anhte dep hkap shang lawm lu ga ai majaw, chyeju kaba sai. Shawng nnan, anhte a sharin hpawng hpe Karai Kasang a lata de ap ga ai Madu Karai Kasang anhte wa e, mahkawn shakawn ai lam, akyu hpyi ai lam, ja chyum mungga hpe madat mara lam hta, Karai Kasang kaw na arau rai ya rit. Hpyi na n-ging n dan ga rai timung, anhte hpe hkye la hkrang nga ngut sai Madu Yesu a mying gang let, ndai sharin hpawng lamang hpe Karai Kasang a lata de ap ga ai Madu Karai Kasang anhte wa e. Amen. Anhte ma ni Chyum laika hpe bai sharin hkam la ga i? Dai ni sharin hkam la na ja chyum mungga gaw, Mahte laika, daw kaba 6, daw kaji 34 re law. Sarama shawng nnan, kalang mi shawng hti dan na yaw. Dai rai nna, hpawt ni na matu myit hkum tsang myit, hpawt ni gaw shi a matu ru tsang na ra ai. Dai ni na ru tsang ai gaw, dai ni na matu ram nga ai. Grai ma ni, anhte numri pan hpe yu mu ga, mu ga i rai, numri pan gaw grai tsawm ai i, shi hpe gaw namlap ni, nampung, nampan, namlap ni, alap ni de kup na shi hpe yawng hkra kayawp tawn da na, nampan pu wa shaloi gaw grai tsawm ai. Dai grai tsawm ai nampan hpe hpan tawn da gaw Karai Kasang re ai. Shi ra wa sai nga jang gaw, dai nampan gaw, marang ni htu ai, rai nna dai kaw na ahka lu na shi gaw pu tsawm wa ai. Karai Kasang hpan tawn da ai. Nampu nampan ni hpe Karai Kasang gaw lit la na tsawm htap ai hku shi hpan tawn da ai. Ngut jang anhte ntsa malen pyen ai u ni hpe bai yu dat yu. Ntsa malen pyen ai u ni gaw shi hkai i hkai, shi n hkai ai. Tim n hkai tim shi gaw lu na sha na law law shi kaw si jang hpa mung shi lu sha ai. Karai Kasang gaw shi hpan tawn da ai u ni hpe ma shi lit la ya ai. Gai, anhte sawn hpan ngu ai hpaji hpe i anhte galaw shaloi, ndai n chye law ngu na anhte myit ru ai. Gara hku galaw na, n chye galaw ai ngu myit ru ai. Rai timung, dai sawn hpan kaw gaw, jaw ai mahtai gaw nga chyalu i rai, nga chyalu re ai, anhte n chye tim jaw ai mahtai gaw nga ai. Dai hte maren, anhte kamhpa ai Karai Kasang Madu Yesu hte anhte asak hkrung jang gaw, anhte a matu jaw ai mahtai gaw nga chyalu re ai. Anhte myit ru ai lam ni hpe hpa mung n myit ra ai. Karai Kasang hte arau sha asak hkrung na, Karai Kasang kaw kamhpa na, rai jang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe jaw ai mahtai, anhte hpe jaw ya ai nga hpe, ndai ja chyum mungga kaw sharin hkam la ai yaw. Dai ya kalang gaw, ma ni hpe sara num ni hku na hkrang shala ai hte bai hkawn bai ga dan na re yaw. tsawra ai ma ni, ya, sara num ni, mahkawn ma shakawn ngut sai, ja chyum mungga mung hti ngut sai re majaw gaw, ya na ahkying ten hta gaw, sara ma ni Karai Kasang na asak hkrung ai mungga hpe bai madat na aten rai sai. Ndai mungga gaw, dai ni sara num ni hpe, ma ni hpe, Karai Kasang a baw wa tsun shadum da ai kun, lani hte lani na asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang a mungga gaw ahkyak dik htum re ai. Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang a mungga hpe anhte myit masin kaw matsing ai zawn sha, Karai Kasang na asak hkrung ai mungga hpe ma, dai ni anhte ni a asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang gaw gara hku hpe ra sharawng nga ai kun, ngu ai hpe, dai ni sara num ni mungga hpe madat ga i. Ja, dan yang gaw, sara ma, sara num nanhte ni hpe, ndai chyum mungga kaw lai wa sai ten hta, byin lai wa ai, kaja sha byin lai wa sai, mabyin langai mi hpe sara num gaw nanhte ni hpe tsun dan mayu ai hku re. Chyum laika na, ga shaka dingsa, ga shaka dingsa kaw lawm ai, Hkawhkam laika 2, daw kaba 4, daw kaji 1 kaw na 7 kaw du hkra, ndai mungga kaw lawm ai, myihtoi Elisha hte gaida num ma lahkawng, shan nu wa ni a lam hpe sara num nanhte ni hpe tsun dan mayu hku re. Dai ni, ndai mungga kaw kaja byin lai wa sai ndai lam ni hpe anhte ni hti ai shaloi, ndai mungga kaw na Karai Kasang gaw anhte ni hpe Karai Kasang a mungga hte lakap na gara hku hkawm sa hkrum mayu ai kun, ngu ai hpe, dai ni sara num tsun dan ai shaloi, atsawm hta madat la da na yaw. Sara num bai san ai shaloi, ma nanhte ni kaw na ma, bai htai ya u. Ya, sara num nanhte ni hte arau n lu hkrum ai rai timung, sara num na nsen hpe na dat ai, sara num ya san taw ai hpe na ai shaloi gaw, madu na myit kaw na htai tim mai ai, a, ndai gaw ngai htai mayu ai law, nga yang nsen shapraw na, madu nga ai dum nta kaw na rai timung, mai htai ai lam hpe sara num shawng nnan tsun mayu hku re. Grai, dan yang gaw, sara num ndai mungga hpe ye n tsun chye ai shaloi, ga san langai mi shawng san mayu ai. Lu htai ni, htai ga, ha, ndai gaw ngai ma hkrum ga ai law, nga jang gaw, madu hku madu htai la na yaw, nga jang gaw, sara num nanhte hpe san na, ma nanhte ni na, makau grup yin hkan e, rai timung, mu na re, laman na, nta kaw, nanhte ni hpe wa, i rai, hpyen la langai ngai mi, sa wa na, anhte ni anu hte awa hte arau grai pyaw rai na, nga taw ai dum nta kaw na rim mat na, woi mat na, nga jang gaw, nanhte myit kata gaw gara hku ngu hkam sha na rai. Hkrit ai, tsang ai myit ni nanhte ni kaw nga na rai. Hpa majaw, ngai hpe hpyen la sa rim sa na, hpa majaw, dai hta n-ga, masha langai ngai wa rim mat na, rim na dut sha kau na, gara hku di na, anhte na myit kaw, ma ni na myit kaw, gara hku ngu hkam sha na, dai hpe sara num ni myit chyam yu ga. Ya nga jang, anhte Myen mungdan kaw, lai wa sai aten hkan e grai law mu lu na re. Ya mungdan kaw grai n pyaw ai, grai n pyaw ai, sara num ni ma mu taw ai, nanhte ma makau grup yin hkan e mu taw nga ai. Shana, shinggan n mai pru ai hkying 8 kaw na, jan yang, shinggan de n mai pru mat sai. Shani, anhte ni hkawm sa da ai, galoi ten hkan e wa, ngai hpe hpyen la wa sa rim na kun, hkrit let nga ra taw ai dum nta ni law law hpe sara num ni mu lu ai. Ma nanhte ni nga ai shara gaw, hpyen la langai ngai wa, masha langai ngai wa, sa rim la mat na, nga hpe chye dat ai shaloi, myit kata gaw gara hku hkam sha na, o, sara num nga jang gaw hkrit na re, n hkam ai, ya ngai hpe hkrup htawng kaw sharawng kau na kun? Ngai hpe wa, gara hku wa sa dut sha kau na kun? Hpa wa galaw kau na kun? Sat kau na kun? Ngu ai, hkrit ai myit masin hte sara num gaw nga ra na re. Dai zawn zawn sha, ya ndai kaw yu taw ai, madat taw ai, tsawra ai ma ni kaw ma, dai hku hkam sha na re, ngu sara num gaw myit yu ai. Nga yang she, dai ni sara num nanhte ni hpe mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai hta, ndai mungga kaw lai wa sai ahkying aten hta, gaida num langai mi nga ai. Dai gaw, ya, ndai sumla kaw sara num ni yu dat yu ga, ndai sumla kaw yu dat ai shaloi, yu, kanu langai mi hte ma lahkawng hpe mu lu ai. Shanhte na myi man nsam hpe yu dat yu, pyaw taw ai, mani taw ai, hkrap taw ai, hkrap taw ai hpe sara num ni mu lu ai. Hpa majaw shanhte ni hkrap taw ai ta? Ndai gaida num gaw shi na madu wa n nga masai, kasha lahkawng hte sha shi nga taw ai. Lani mi na aten hta, shanhte gaw nta chyinghka sa akawk ai. Chyinghka hpe kawk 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 sa akawk let, kadai ta yu dat ai shaloi, masha langai mi, "Gai, gaida num e, nanhte ni ngai hpe jaw ra ai hka hpe ya jaw rit," ngu wa tsun ai. "Ya nan nan jaw rit, nanhte na ngai kaw na la da ai ja gumhpraw hpe ya nan nan jaw rit," nga ai shaloi, gaida num, "E, lauban wa e, sahte wa e, ya ngai nang hpe jaw na matu ja gumhpraw n nga shi ai, chyeju hte jahkring mi sha naw la ya rit, jahkring mi sha naw, naw la ya rit. N mai ai, n mai ai, gara hku timung n mai ai. Ngai kaw na la da ai ja gumhpraw hpe, hka hpe ya nan nan wa." "E, lauban wa e, gara hku timung, ngai nang hpe jaw na matu gumhpraw ye n nga shi ai majaw, jahkring mi sha pyi naw gaw la ya rit law," tsun ai shaloi, lauban wa gaw, "E, dai hku rai yang, nang hpe ngai aten jaw na, dai masat da ai nhtoi hta, nang ngai hpe, ngai kaw na la da ai ja gumhpraw hpe nang n lu jaw ai rai yang, na kasha lahkawng hpe ngai rim mat na, na kasha lahkawng hpe ngai na nta wa ngai mayam shatai kau na," ngu na tsun dat ai da. Yu, gaida num gade ram sha hkam sha na, lama na, tsawra ai ma ni na anu hpe, "Nang, na kasha lahkawng hpe ngai rim mat na," she nga yang, anu gara hku hkam sha na, nanhte ni gara hku nga na, "Anu n kam hkan ai, n kam hkan ai, anu hkrit dai," nga na sha rai. Dai zawn zawn sha, ndai gaida num na ama lahkawng rai timung, "Anu n kam hkan ai, gara hku timung, anu n kam ai, n kam ai," hkrit ai myit hte kanu hpe hkrap let, kanu hpe ahpum taw na gaw, "Anu n kam ai," hkrit ai myit hte shanhte ni nga na re. Kanu rai timung, kasha ndai lahkawng hpe gade ram tsawra na, gade ram tsawra ai ma ndai lahkawng hpe gara hku rai timung, ndai lauban na nta gaw mayam n lu shatai kau ai. Gara hku di sa, lauban wa e, chyeju hte aten sha naw jaw rit. Lauban wa gaw, "E, nang ngai hpe ngai aten jaw na, ngai na aten du ai shaloi, ja gumhpraw n lu, ngai na hka bai n lu wa yang gaw, ga sadi hte maren na kasha lahkawng hpe ngai woi mat na," nga na tsun let, lauban wa gaw wa mat ai da. Gaida num, matsan shayan rai na, kasha lahkawng hpe ahpum let, "Nu sha ya ni, gara hku galaw na ta?" Kasha nu, "Anu, gara hku timung n kam sai, anu, anu," nga na hkrap ai hte shanhte ni nga taw ai. Tsawra ai ma ni, dai ni sara num nanhte ni hpe san mayu ai. A, sara ma, sara num e, anhte ni gaw dai zawn zawn re, masha ni kaw ma hka ma n hkoi da, ndai hku hkrap na lam ma n nga ai, ngu nanhte shadu na re yaw. Sara num ni, ma ni, nanhte yawng hkra kaw rai timung, ndai gaida num hte kasha lahkawng hka kap ai a marang e shanhte hkrit tsang taw ra ai, hka kap ai a marang e kasha yan mayam tai mat ra na majaw, hkrit taw let hkrap ra taw ai zawn sha, sara num ni, nanhte ni kaw rai timung, Karai Kasang na man kaw yubak ngu ai hka kap taw ai ni rai ai da. Ndai yubak hka kap taw ai majaw, sara num ni mung hkrit tsang taw ra ai, hpa hpe hkrit tsang taw ra ai i, lani mi na aten hta anhte ni si mat ai shaloi, ndai yubak hka na majaw, Karai Kasang hte galoi mung n lu hkrum ai, grai pyaw ai, ja mungdan, sumsing mungdan de n lu du ai sha, marai kaw htani htana sa ra mat na, ndai yubak hka na majaw, masha law law wa hkrit tsang taw nga ai. Ndai yubak hka ngu ai yubak na majaw, dai ni anhte na myit masin kata kaw chyang mang taw nga ai, n kaja ai hpe galaw mayu ai, ndai n kaja ai hte masha ni na a hpe rai ni hpe lagum yu ai, shada da ga law hkat mayu ai, anu ni kanu kawa ni na ga hpe anhte ni n ga madat ai, ndai gaw hpa baw na i? Anhte na myit masin kata kaw yubak ngu ai nga taw majaw, n kaja ai lam ni hpe law law galaw mayu ai. Ndai yubak kap ai ni, ndai shinggyim masha ndai ni, lani mi yubak hka a majaw, marai kaw sha sa ra na, dai hpe masha law law wa hkrit tsang nga ai. Dai ni, ndai gaida num wa, shi hkrit tsang ai zawn, ndai ma lahkawng hkrit let hkrap taw ai zawn sha, dai ni sara num ni nanhte kaw rai timung, Karai Kasang n ra ai yubak mara anhte na myit masin kaw rawng taw nga ai, n kaja ai lam ndai rawng taw nga ai, ngu ai hpe, ja chyum mungga gaw tsun da ai hpe mu lu ai. Roma laika, daw kaba 3, daw kaji 23 kaw hpa baw tsun da ai nga jang, yawng yubak kap nga ai da, masha yawng hkra hte yubak kap ai da, Karai Kasang na man kaw n san seng sai, yawng yubak hka ngu kap taw ai, ndai yubak hka na majaw, hkrit ra ai, tsang ra ai, ndai gaida dinggai hte, ndai ma lahkawng na zawn hta, ndai anhte gaw gap taw ai yubak na majaw hkrit tsang ra nga ai lam hpe chyum mungga kaw mu lu ai. Dan yang gaw, gara hku di na, ya, gaida dingnum hpe bai yu ga, ndai gaida num gara hku galaw sa na rai shi n chye mat ai shaloi, shi kadai hpe sa tam ai i nga, ndai chyum mungga kaw ka da ai gaw, shi kadai hpe bai sa tam ai i nga jang, Karai Kasang na masha Elisha hpe shi sa tam ai, ndai sumla hpe yu ga. Ndai gaw Elisha. Gaida num gaw Karai Kasang na masha myihtoi Elisha kaw sa let, Karai Kasang na masha myihtoi wa i, chyeju hte ngai hpe naw karum la rit. Kaning hku rai a ta, hpa baw byin na wa ta? San ai shaloi, myihtoi wa i, ya ngai gara hku di na re ngai n chye mat sai. Ngai gaw hka gai law kap ai, ya ngai na hka kap ai madu, ngai na Lauban wa gaw, ya ngai hka n lu jaw ai majaw, ya ngai na kasha lahkawng hpe shi mayam shatai kau na, nga sa tsun ai. Myihtoi wa i, chyeju hte naw karum la rit. Gara hku tim ngai na kasha lahkawng hpe gaw ngai n lu bang dat ai, karum la marit, ngu na, myihtoi wa hpe, Karai Kasang na masha hpe shi sa tsun dan ai. Shi na yat hkak ai lam, shi n dang galaw ai, shi myit ru ai, shi na myit masin n pyaw ai lam hpe kadai hpe sa tsun dan ai i nga jang, Karai Kasang na masha Elisha hpe sa tsun dan ai, ngu hpe mu lu ai. Dai shaloi, Elisha gaw, ngai chye sai, dan yang gaw, nang kaw hpa nga ai rai, ngu na, Elisha gaw gaida num hpe san dat ai shaloi, a, Karai Kasang a masha e, ngai kaw hpa n nga ai, ngai na nta kaw sau sha loi mi nga ai law, ngu tsun ai shaloi, chye sai, dan yang gaw nang nta bai wa su. Na a htingbu nta makau hkan na yawng kaw di nga manga di hpe sa shap u. Man taw ai di hpe hkan shap u. Na a ma lahkawng hpe timung sa shap hkun u. Ngut na, dai di hpe nta kaw la wa let, chyinghka hpe pik kau na, nang kaw nga ai sau, namman dai sau ni hpe da, dai nang shap wa ai di hkan e ru bang mu, ngu na tsun dat ai da. A, sara num she nga jang gaw, e, Karai Kasang na masha myihtoi wa e, taw ngai kaw nga ai gaw, sau kaji mi sha wa me, di dai ram ram ting law shap na gaw, ngai gara hku wa me bang na ta, ngu na sara num nga jang gaw san na. Rai timung, gaida num gaw n san ai da. Karai Kasang na masha myihtoi wa tsun ai ga hpe shi gaw kam ai myit hte, kalang ta tsun ai hte maren shi nta de wa mat ai. Kasha lahkawng hpe timung, nu sha ni e, nta makau hkan na di ni hkan shap u. La wa rit, nga manga di ni hpe lu shap ai yat marang yawng hkrit shap wa u. Shi mung, shi nan nan mung, nta makau hkan e sa na, chyinghka ni hpe hkan akawp ai. E, nta madu ni e, chyeju hte ngai hpe, ngai htingbu ni e, chyeju hte ngai hpe di man ai nga yang, chyeju hte shap ya rit. Sa shap ai. Nta hkan e langai hpang langai, langai hpang langai na hkan shap ai da. Shi na kasha lahkawng mung, dai gaw yu yu na yaw. Kanu na ga hpe tsun dat ai hte maren kalang ta madat ai, ngu hpe mu lu ai. Anu, n kam ai law, ya jahkring she galaw na, nu ya jahkring she sa sap ya na, n tsun ai lu. Kanu tsun dat ai hte maren, kalang ta, mai sa anu, ta langai hpang langai, hkan shap ai. Anu, ning gaw di la wa sai anu. Langai gaw, anu, ning gaw di. Nta kaw yawng jahpring let, nta kaw di ni yawng hpring mat ai shaloi, shi na kanu gaw Karai Kasang na masha Elisha tsun ai hte maren, nta chyinghka hpe pik kau na she, hpa baw di ai i, nga jang gaw, shi kaw nga ai sau hpe bang dat ai ga, hkrai myit kahpra na re i, gara hku wa rai wa na kun, ndai sau, ngai kaw nga ai ndai sau kaji mi hpe sha wa bang dat yang gaw, ndai kaw shap da ai di yawng kaw wa, i gaw hpring mat na kun? Myit na rai, myit kahprap ai myit hte bang ai. Kaja wa nan yu, ndai sumla kaw yu dat yu. Gaida num hte ma lahkawng, di shap wa ai di ni hpe la let, langai hpang langai, langai hpang langai, shi kaw nga ai, shan nu ni kaw nga ai sau hpe ru bang ai shaloi, dai sau wa n hkring mat ai da. N hkring mat ai. Dai sau n hkring mat ai. Kai, nu sha, di langai bai la wa rit, langai hpring mat ai, hpang langai kaw bai bang. Rai timung, sau ya n hkring mat ai da lu. Nu sha, hpang langai bai la wa rit, di langai hpang langai, langai hpang langai, shap da ai, shap wa ai di yawng ma mat ai rai, ma mat ai. Nu sha e, kai, di langai bai la wa rit. Anu, shap da ai di gaw ndai ram rai sai, n nga sai, nga tsun dat ai shaloi she, dai shanhte ni na mi sha nga taw ai sau dai wa zim mat ai, lui taw ai sau gaw zim mat ai, nga chyum mungga kaw mu lu ai. Mauhpa. Dai gaw kadai galaw ai i nga jang, anhte ni kamsham ai Karai Kasang galaw ya ai re. Dai ni, gaida num hte shi na kasha lahkawng, Karai Kasang na masha Elisha tsun ai, myihtoi wa tsun ai ga hpe kam ai hte maren hkan galaw ai shaloi, mauhpa lamik kumla hpe mu lu ai ngu hpe sara num ni chyum mungga kaw mu lu ai. Tsawra ai ma ni, ndai lam hpe byin na matu, mauhpa ndai lam hpe lajang ya ai gaw Karai Kasang re ai. Karai Kasang re. Gara hku mai byin na law, kachyi mi sha nga ai sau ndai hpe, di ndai ni yawng hkra hte hpe hpring hkra lu bang na ngu gaw, Karai Kasang hta lai na kadai n lu galaw ya. Dai shaloi, Karai Kasang na masha Elisha kaw ndai gaida num gaw bai sa let, kabu dik ai myi man hte ndai sumla hpe yu yu, shi grai mani sum ai myi man hte, grai pyaw ai myi man nsam hte shi Elisha kaw bai sa let, mau taw, "Ai, Karai Kasang na masha myihtoi wa e, yu, nang tsun ai hte maren ngai chyinghka pyi kaw let, di ni hpe ngai hpang ngai sau bang ai shaloi, ya di ni yawng hpring ma sai, ya ngai gara hku bai galaw na, hpa bai matut galaw ra na," nga tsun ai shaloi, Karai Kasang a masha myihtoi Elisha gaw, "E, dan yang gaw rai sai, na na di kaw na nga ai sau ni hpe wa dut u, sa dut u, dut lu ai ja gumhpraw hpe nang mi na hka kap taw ai hka madu wa kaw, na na hka hpe sa wa kau u, ngam ai gumhpraw hte gaw na a kasha lahkawng hte na na sak hkrung hkawm sa lam hta jai la ngu," ngu na tsun dat ai da. Dai shaloi, ndai gaida num gaw Elisha myihtoi wa tsun ai hte maren kalang ta nta de bai wa let, shi nanhte lu bang da ai sau ndai ni hpe gat kaw wa dut ai. Lu ai ja gumhpraw hpe la let, shanhte kadai kaw sa na shadu ai rai? Re ai. Shanhte a hka madu Lauban wa kaw, sahte wa kaw sa let, mi na nsam hte, grai hkrit ai myi man nsam hte, hkrit ai tsang ai myi man nsam hte n rai masai, ya gaw, ndai sumla gaw bai yu dat yu. Yawng hkra hte mani sum ai, kabu ai myi man nsam hte, shanhte ni gaw Karai Kasang ndai Lauban wa, ndai sahte wa kaw bai du let, "Sahte wa e, maw, nang kaw na la da ai ja gumhpraw hpe ya ngai bai jaw na," nga na, shanhte ni gaw ndai gaida num gaw, kanu wa gaw Lauban wa hpe jaw ai da. Dai shaloi, ndai Lauban wa na myi man nsam hpe mu yu yu, mi na hte mu sai, kabu ai myi man nsam hte, "E, rai sai, ya nanhte kaw na ngai la ra ai ja gumhpraw hpe ya ngai lu sai re majaw gaw, rai sai, na kasha ni hpe mung ngai n rim sai, n woi wa sai, mayam mung n shatai sai, wa sanu," ngu tsun dat ai da. Dai gaw, gaida num hte shi na ma lahkawng gaw, kasha lahkawng gaw grai pyaw ai hte, shanhte ni wa mat ai ngu ai hpe mu lu ai. Yu, ndai chyum mungga hpe yu ai shaloi, ndai kaw yu ai shaloi, mauhpa e, ndang di lu ai hpe kadai lu galaw ya hpe nanhte mu ai rai? Ndai sau hpe n lu jahkring ya gaw kadai ngu shadu ai rai? Karai Kasang re. Karai Kasang gaw anhte ni n lu myit dai, hpa byin na hpe n chye ai hpe Karai Kasang gaw yawng hpe dang di ya lu ai. Myit hta sara ma tsun mat ai gaw, anhte kaw ma gaida num ma ndai lahkawng ya nan zawn sha, kap taw ai ndai yubak hka ndai hpe Karai Kasang gaw gara hku lam bai lajang la i nga, chyum mungga gaw shi hpa baw hpe ka da i? Anhte masha yawng hkra hte gaw yubak masha ni rai masai da. Karai Kasang n ra ai, matsat shabat hpe galaw ai yubak masha ni rai masai. Karai Kasang hte n lu ni sai, Karai Kasang na makau gaw anhte n lu sa masai. Rai timung, dai ni anhte masha ni hpe, ma nanhte ni hpe, sara ma ni hpe hpan da ai gaw kadai i nga jang, Karai Kasang re ai. Shi na lata hte nan shi hpan da ai. Shi na ntsa hte na anhte hpe kawut bang ya let, anhte ni gaw nsoi nsa rawng ai ni rai sai. Karai Kasang, shi nan nan hpan da ai shinggyim masha ni hpe, yubak na majaw, Karai Kasang na ga madat ai yubak a majaw, ngarai de bai sa mat na hpe Karai Kasang n ra ai. Masha yawng hkra hte myit tsang taw ai, yubak hka kap ai ndai hpe lawt lu na matu, Karai Kasang gaw anhte na matu lam langai mi lajang da ra ai da. Lam langai mi. Gaida num hte shi na kasha ni hpe lam lajang ya zawn sha, dai ni sara ma ni, nanhte ni, ma ni yawng hkra hte a, ndai yubak hka kaw na lawt lu na matu, Karai Kasang lam langai mi lajang da ya. Dai gaw hpa i nga jang, Karai Kasang gaw shi grai tsawra ai, shi na kasha shingtai rai nga ai Madu ma Yesu hpe anhte na matu kumhpa hpe jaw dat ai. Ndai ma Yesu gaw Karai Kasang na kasha shingtai re, shi grai tsawra ai, hkawhkam ni a hkawhkam kasha, Karai Kasang a kasha, hpung shingkang hte hpring tsup ai kasha rai timung, dai ni anhte shinggyim masha ni yubak hka kap ai kaw na lawt lu na matu, ma Yesu hpe anhte na matu mungkan ga de dat dat ya ai da. mungkan ga de du ai shaloi, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw n kaja ai, ma nanhte ni ma masu ga ai, pawt ga ai, masha ni na rai hpe ma lagu ga ai, n kaja ai ma galaw ga ai, anu ni hte ma, anu ni na ga madat ai hte, anu ni kayat ai, hkrap ai, pawt ai, n-gup kaw na matsa mawa ga ni tsun ai, anhte ni gaw n kaja ai hpe galaw ai, rai timung, Karai Kasang na kasha ma Yesu gaw galoi n-gup kaw na matsa mawa ga ma n tsun ga ai, n kaja ai lam hpe ma kalang mung n galaw ga ai. Shi gaw anhte ni hte yubak kaw na lawt lu na matu, hpa baw mungkan ga kaw du wa shaloi, hpa wa galaw ya i nga jang, wudang ntsa kaw sa si hkam ya ai, ngu ai hpe mu lu ai. Ndai sumla hpe yu ai shaloi, nanhte mu ga na re, Madu Yesu wudang ntsa kaw anhte na matu sai hkaw let si hkam ya ai. Hpa majaw i, grai n kaja, kalang lang chye pawt ai, anhte na matu, kalang lang masha ni hpe chye htu ai, anhte ni a lata na matu, dai ni Madu Yesu gaw, wudang ntsa gaw, shi na lata gaw, anhte hpri ni she dawk hkam let, shi na hkum ni hpe kayat zingri hkam let, dai ni, sara ma ni na, sara num ni na, ma ni na, yubak hka hpe yen seng kau ya na matu, Madu Yesu gaw wudang ntsa gaw sa na si hkam wa sai. Ma ni e, Karai Kasang nanhte ni hpe grai tsawra ai. Myit na gaida num shi na kasha ni hpe grai tsawra ai. Ndai hka kap ai na majaw shi na kasha ni mayam sa shi tai mat na hpe shi n ra ai zawn sha, Karai Kasang mung tsawra ai ma ni, nanhte ni sara num ni hpe grai tsawra ai majaw, shi na lata hte hpan da ai anhte ni hpe yubak hka na majaw ngarai kaw du mat na hpe Karai Kasang n ra ai. Dai majaw shi grai tsawra ai ma Yesu hpe wudang ntsa kaw si hkam na matu shi jaw kau ai. Shaloi Madu Yesu wudang ntsa kaw sa si hkam ya ai. Chyum mungga kaw ka da ai. 1 Yawhan laika daw kaba 1 daw kaji 7 kaw hpa baw ka da ai nga jang, Yesu a asai gaw da, anhte a yubak ni yawng hpe jasan jaseng kau ya sai da. Yesu wudang ntsa kaw si hkam let, ndai Yesu kaw na pru wa ai ndai asai ni gaw da, dai ni tsawra ai ma ni, nanhte ni na yubak ni, sara num ni na yubak n kaja ai hpe chye galaw ai ndai yubak mara ni yawng hkra hte hpe Madu Yesu na sai gaw kashin kau ya sai da, kashin kau ya sai. Madu Yesu wudang ntsa kaw si hkam na, si mat ai n rai yaw, masum ya ngu na nhtoi hta, shi gaw bai hkrung rawt wa let, dai ni si du hpe awng dang ai Madu Yesu re ai. Dai ni si du hpe awng dang ai Madu Yesu hpe anhte ni hkap la ai, kamsham ai rai yang gaw, Karai Kasang na kashu kasha tai lu na, ngu ai hpe Yawhan laika daw kaba 1 daw kaji 12 kaw ka da ai hpe mu lu ai. Shi a kasha, Yesu hpe hkap la kamsham ai nlang hte gaw da, Karai Kasang a kashu kasha tai lu na ahkang shi jaw ai, nga na Chyum laika kaw ka da ai hpe mu lu ai. Yubak hka kaw na lawt lu na matu gaw, Madu Yesu hpe anhte ni kamsham ra ai. Madu Yesu gaw anhte ni hpe hkye la ai ngu hpe tsawra ai ma ni kamsham ra ai. Dai nga jang gaw, tsawra ai ma ni, myit na sara ma ni mungga kaw mabyin hpe sara ma ni yu wa shaloi, ndai gaida num wa, yubak hka kaw na, shi na ndai hka, ja gumhpraw hka kaw na lawt na matu, Karai Kasang gaw shi hpe tsawra ai hte, ndai myihtoi wa hpe shangun let lam lajang ya ai zawn sha, dai ni tsawra ai ma ni hte sara num na yubak hka hpe lawt lu na matu, Karai Kasang hpaw da ya ai, lajang da ya ai lam, Madu Yesu hpe hkap la kamsham ya ai. Madu Yesu hpe kamsham yang she, Madu Yesu hpe ngai na myit masin kaw na, Madu Yesu e, ngai n kaja ai lam ni, ngai kanu kawa na ga madat ai lam ni, ngai galaw ai, Madu Yesu e, ngai na yubak hpe raw kau ya de, Yesu wudang ntsa kaw si hkam ai gaw, ngai na matu re ai, ngu hpe ngai kamsham ai law, ngu, myit masin kata kaw na kamsham let, n-gup kaw na anhte ni yin la ai rai yang gaw, nang, dai ni nang, Madu Yesu, Karai Kasang a kashu kasha tai lu na ahkang jaw na, nga na, ndai Chyum laika kaw ka da ai hpe mu lu ai, tsawra ai ma ni, dai ni masha law law hte gaw le, hpa baw na kasha tai mayu rai, sara num nanhte hpe san mayu taw, gai taw, dai yang gaw, gai, ma nang nga jang gaw taw, hpa baw kasha tai mayu rai, gade na kasha tai mayu rai. Sara ma kaji shaloi tsun ga, sara num gaw kaji shaloi nga jang gaw, nta kaw ja gumhpraw grai law lu ai, nta kaw na shangai wa n re ai, ja gumhpraw n lu ai. Nga yang she, sara num na manang nkau mi gaw, ja gumhpraw grai lu ai, shi na kanu kawa ni gaw grai lu su ai, nga yang she, Shanhte ni hpe yu dat ai shaloi nga jang, bu hpung palawng tsawm tsawm ni mung ayan na lu hpun ai, sha mayu mung lu sha ai. Ye, Christmas rai sai i nga jang, npalawng nnan ni hte shanhte ni gaw grai tsawm ai. Gawlang ni a tsawm tsawm ma, gawlang ni tsawm tsawm na lu jawn ai hpe, grai yu let manawn ai shaloi, ngai mung, lauban kasha, lauban gumhpraw grai lu ai kanu hte kawa kaw na shangai yang gaw, lauban kasha tai yang gaw, ndai zawn pyaw pyaw lu nga na wa, ngu na kaji ai shaloi myit ga ai. Nga jang gaw, ngai hkawhkam kasha tai wa yang wa, gade ram wa pyaw na kun, ngu na myit dai aten ni mung nga ai. Rai timung, ya sara num mungga hpe bai chye wa shaloi gaw, tsawra ai ma ni, hkawhkam kasha tai na n ahkyak ai, lauban na kasha tai na n ahkyak ai, sarawun na kasha tai na ma n ahkyak ai. Nang sarawun na kasha rai timung, hpaji grai chye ai engineer wa na kasha wa rai taw timung, lauban kasha wa rai taw timung, Yesu Hkristu hpe n chye ai, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai lam n nga ai rai yang gaw, htani htana marai kaw sha sa ra na, ngu ai hpe chyum mungga kaw mu lu ai. Tsawra ai ma ni, dai majaw, sara num ni gaw, Madu Yesu wudang ntsa kaw si hkam ya ai, Karai Kasang hpaw ya ai lam hpe anhte ni kamsham ai rai yang gaw, htani htana grai pyaw ai ja mungdan kaw du lu na matu, Karai Kasang gaw anhte a yubak hka hpe hkoi lu na matu, lam hpe lajang da ya lam hpe, sara num nanhte ni hpe tsun dan mayu ai. Dai rai yang gaw, tsawra ai ma ni, mayat na sara num ni, chyum mungga hpe hti mat ai, i rai, Mahte laika daw kaba 6, daw kaji 34 kaw hti mat ai hte maren, dai ni na matu, hpa galaw na, hpa sha na, hpa byin na ngu ai hpe n tsang ra ai, hkum tsang, htani htana na matu pa naw, Karai Kasang gaw anhte na matu lam lajang ya zawn hta, tsawra ai ma ni, ya Myen mungdan kaw nga jang gaw, lai wa sai shaning hta, coronavirus, COVID-19 na majaw, jawng ni yawng pat mat ai, sara num ni ma mu ai, sara num ni ma chye ai, tsawra ai ma ni, tsang langai mi hpe laning mi lahpawt lama rai na, aten gaw htum mat sai. Ya dai ni gaw, gara hku bai rai na kun? Jawng gaw i lu hpaw na kun? Anhte jawng gaw i lu lung na kun? Myit tsang na re. Rai timung, gaida num wa, Karai Kasang na masha kaw sa let hpyi jahtau ai zawn sha, tsawra ai ma ni, sara num ni, Karai Kasang hpe tsun dan ga i? Karai Kasang kaw akyu hpyi ga, Karai Kasang wa hpe byin mayu ai lam ni hpe tsun dan ga. Ya nang, sara num na ndai mungga hpe madat taw shaloi, kaning rai nta kaw nang rawng taw ai kun? Kaning rai shara kaw nga taw ai kun? Myen mungdan kaw i? Malaysia kaw i? Singapore kaw i? Hpungjawng ma nanhte ni nga taw shara langai hte langai gaw n bung na re. Nang kaning rai shara kaw nga taw rai timung, hpawt ni nang byin mayu ai lam, ya tsawra ai ma nanhte myit ru taw ai lam ni hpe Karai Kasang hpe tsun dan ga. Nang tsang taw ai lam hpe Karai Kasang hpe tsun dan ga. Karai Kasang gaw anhte pa naw n chye ai, n myit da ai lam hpe tsawra ai ma ni na matu Karai Kasang gaw hpaw ya na ra ai. Dai hpe sara num ni kam ga. Karai Kasang anhte ni hpe grai tsawra ai, Madu Yesu anhte ni hpe gade ram tsawra ai, myit sha sharin mat ai, sara num ni sharin mat ai, mahkawn hpe ma nanhte lu na sha na kaw na hkawt hpa n tsang ra ai, htani htana na asak na matu du hkra, Madu Yesu anhte hpe gade ram tsawra let, lajang da ya, dai hpe myit dum let, dai ni na gaida num hte shi na ma lahkawng, Karai Kasang kaw, Karai Kasang na masha kaw karum hpyi shaloi, ndai yup hka kaw na lawt lu ai zawn sha, dai ni tsawra ai ma ni, sara num ni rai timung, hpa wa byin wa rai timung, hpawt ni lam hpe anhte ni n tsang ai, n tsang ra ai. Ngai Karai Kasang hpe sha shakawn na, shawng lam a Madu gaw Karai Kasang sha re ai, ngu ai hpe, dai ni ndai ga si hpe sara num ni matsing da ga i? Kai sara num hte kalang mi hkan tsun ga, anhte a shawng lam a Madu gaw Karai Kasang sha rai nga ai. Kalang mi bai yaw, anhte a shawng lam a Madu gaw Karai Kasang sha re ai. Tsawra ai ma ni, nang hpe lam woi ya na gaw Karai Kasang sha re. Tsawra ai ma ni, nang hpe lam madun ya na matu mung Karai Kasang sha re ai. Dai majaw, shani shagu, sara num ni mungga hpe hti ga, dai ni sharin mat ai Chyum laika hpe ndai hku na pik kau ai n re sha. Sara num ni ngut ai shaloi, ndai hpe bai hti let, sara num ni hpung jawng kaw sharin dat ai katun, katun, katun sha rai Chyum daw ni hpe bat mi tu na aten hta bai hti let, myit masin kaw dawk bang da let, hkrit hpa tsang hpa ni du wa ai shaloi, aw, Chyum mungga gaw, Chyum laika gaw Karai Kasang gaw ngai hpe ndai hku tsun da ai, hkum hkrit, hkum tsang, hpawt ni na matu hkum tsang nga tsun da ai. Dai hpe bai myit dum let, anhte hpe lam woi ai, anhte hpe bau sin ai gaw Karai Kasang sha re, ngu ai mungga hpe, dai ni na, ndai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe, sara num tsawra ai hpungjawng ma ni hpe garan kachyan dat ai hku re law, yawng na ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga. Ya ten kaw na alu hta la na ten re ai. Ma ni yawng hkra hte madu nga ai shara kaw na, alu ni hpe hpai da let, du wa ra na hkying ten hta e seng ang ai nawku jawng de sak jaw ang nawng ga, ya gaw alu a hpyi hpyi ga i. Anhte ma ni hpe tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai ni chyoi pra ai laban nhtoi hta e kalang mi bai, Wa man de sit shang lu ai majaw, chyeju kaba sai law, Wa e, ndai anhte ma ni gun sa ai alu hkungga hpe hkap la ya rit, shaman chyeju jaw ya rit law, ndai alu ni gaw n ging n dan na re, n hkum tsup na re law, Wa e, dai tim Wa mungdan gaw gap ai jut shara sha mi kaw pyi, jai lang akyu shawn ya rit, hpyi na n ging n dan ai, n hkum tsup ai rai timung, Yesu Hkristu a mying ningsang gang na chyeju shakawn let ndai alu hkungga hpe sak jaw ga ai law. Amen. Karai Kasang a chyeju hte ap nawng ai hkra hkra ma ni hku nna, hpungjawng le san de seng ai magam bungli hpe e, Karai Kasang hpe shakawn ai hte rau sha, ndai lamang ni hpe sharin sa wa lam ni yawng hte hta Karai Kasang shaman ai chyeju hkum tsup nga u ga. Anhte ndai lamang gaw, dai ni Jinghpaw Wunpawng Galup Hpung Ginjaw kaw nna, laban shagu hta jai lang na matu lamang hpe e, ginwang shagu ni hpang de tsam ai hte maren, Asha ginwang kaw na mung, dai ni Jinghpaw Wunpawng Hkristan Simsa Nawku Hpung hpe e, ndai lamang hta matut na anhte jahkum tsup ai hte, galaw lajang sa wa na matu tsam ai hte maren, galaw da wa lu sai lam ni, anhte chyeju shakawn ai hte rau sha, ndai hpe sharin lang sa wa hta chyeju hpring nga u ga, anhte akyu hpyi ap nawng ga. Hpa Madu Yehowa Karai Kasang, anhte Wa e, Madu a hpung shingkang arawng sadang galu kaba law htam nga law. Dai ni, Madu a nawku hpung ngu ai, Madu a hkumhkrang ngu ai, sumsai daw nu, nawku hpung hta sharin achyin ai lam, hkan sa na machye machyang, makam masham arawn alai hte seng ai lam hpe e, sharin ya na, achyin ya na, shakung na, jahpan na, Madu a hkrung ai mungga hta tsam da ai hte maren, dai ni ndai myu Wunpawng sha ni hpe Karai Kasang hkye la lam mungga jaw da nit dai. Kabu gara shiga hpe na lu ai hpang e, hkan nang hkan sa asak hkrung sa wa lu na, kung hpan ai hte sasana tai lu na matu, sape kaja tai lu na matu, ndai sharin achyin ai lam hpe e, Madu matut nna anhte hpe hkringhtawng jaw da ya mi ai majaw, chyeju dum nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni, ma ni hpe shang n-ga nna, hpung jawng hta e asak apang garan nna, sharin mai hte shajin nna sharin ai lamang ni hpe ten de ten galaw nga ga ai hte maren, ya ndai lamang hpe anhte Jinghpaw Wunpawng, Galup Hpung Ginjaw kaw na ginwang ni shagu hpang de tsam ai hte maren, Asha ginwang AKBA kaw nna, AKBA Asha ginwang a buga hpung langai rai nga ai, anhte KCPC Jinghpaw Wunpawng Hkristan Simsa Nawku Hpung kaw na hpung jawng komiti hpawn de, hpung jawng tingnyang up ni, bai na sharin ya ai sara sarama ni, hpung jawng komiti ni hku na, ahkying aten jaw ai hte, ndai Sunday school sharin ai lamang, hpung jawng lamang hpe e aten jaw nna, jahkum tsup ai lam hte, sharin ya ai mahkawn mungwi ni hte Chyum laika ni hpe anhte shajin nna, lesson hpe jawm galaw sharin hta wa lu saga ai majaw, chyeju dum ai law. Karai Kasang Wa e, na mying nsang hta anhte matut nna ap nawng nga ga ai. Sharin ya ai lam hpe woi awn ai hta, ndai komiti hpung ni hpe woi chyinghkrang nga ai, woi chyinghkrup nga ai komiti hpawn de, tingnyang up ni, komiti malawm ni yawng hte ntsa mung, tatut sharin ya hta shang lawm nga ai sara sarama ni ntsa mung, Karai Kasang jai lang ai chyeju kamhtaw rai sai law. Wa hpe chyeju dum ai, ahkying aten jaw masai pu pa lam nga na re, yawng hte hpe n-gun atsam jaw ya mi ga, kanu kana ni, ramma shajang sha ni, langai hte langai, ndai zawn chyawm shakut ai, lamyi laman shagu hta sharin ai lesson shagu hta e, mahkawn hku na, chyum mungga hku na, ga hkrang hku na, sharin ai lam yawng hte hta, Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi shatsam nna, grau na chye na hkawn hkrang ai, myu sha ni hpe shakung jahpan lu ai, kabu gara shiga hpe sharin ya ai, hpung jawng lesson kaba tai wa nu ga law, ngu na anhte akyu hpyi ap nawng ga ai re. Karai Kasang kaw na hkying ten hpe daw jaw ya nga ai, kanu ni langai hte langai ntsa mung, ramma ni langai hte langai ntsa mung, hkying ten jaw ya nga ai media committee ntsa mung, Karai Kasang kaw na shaman ya chyeju hte galaw ap nawng lu ai hpe chyeju dum ga ai, Karai Kasang yawng hpe n-gun atsam marai, shaman ya mi ga, akyu hpyi ai re. Ndai lesson hpe anhte matut nna ap nawng ai hte, je lang sa wa na rai yang, aten 9000 hta sharin hkam la nga ai, Sunday school gawk na, ma ni hte Sunday school sharin hkam la nga ai hpunau ni yawng a ntsa, chyeju hpring ai asak hkrung lam nnan hpe hkam la lu ai lesson majing byin tai u ga. Hkristu Yesu a mying nsang hta akyu hpyi ap nawng da ga sumsing lamu na Karai Kasang Wa e. Masum rai timung, langai sha rai nga, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a tsawra matsan dum hkye la hkrang la nna, dai kabu gara shiga hpe sharin achyin ai hte, galu kaba kunghpan chye chyang wa nna, sape kaja majing tai lu ai asak hpe gaw gap lu shangun ai hte, matut na sasana magam hpe bai pru sa ai sakse hkam galaw gun hpai na matu tsam da ai Madu hte ndai lesson ni hpe matut nna anhte je lang sa wa hta chyeju hpring nga u ga Madu mung, ap nawng daw jau sai, anhte kanu ni, ramma ni, shayi sha sha ni yawng hte nawku hpung a hpung komiti magam hte e, media komiti kaw na karum ai ni yawng hte ntsa mung, hkyingten jaw ni yawng hte ntsa, je lang na hpunau ni, kamsham ai hpung masha nawku hpung shagu a ntsa mung, dai chyeju kyu ra hkum tsup ai gaw, ya kaw na anga nga nu ga law. Amen. Amen.